أذان. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. सबसे पहले तुम्हें ये Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum. Cemaat Cuma namazı için bugün bu yeri temin etti ve söylendiğine göre önümüzdeki haftada Cuma namazı yine burada kılınacak. Havaalanının yakın olması sebebiyle ve özellikle inen uçaklardan dolayı ses seviyesi, gürültü seviyesi hayli yüksek olabilecek ve bazı durumlarda bunun daha da yükselmesi söz konusu olabilecek. Ben elimden geldiğince bu sese rağmen, gürültüye rağmen sesimi anlayabileceğiniz şekilde kontrol etmeye çalışacağım. Eğer ses seviyesi şu anki gibi devam edecek olursa ve söylüyorlar bana eğer rüzgarın yönü değişecek olursa belki bu gürültü daha az bizi etkileyecek. Ama Beytü'l-Subu'daki şu anki yer kısıtı sebebiyle bu cuma namazını Beytü'l-Subu'da yapmamız mümkün olamadı ve elimizdeki uygun bütçeyle bundan daha farklı bir yer elde etmemiz de mümkün olmadığı bilgisi bana cemaat tarafından verildi. Her neyse bu maalesef bazı insanların huyu ve onlar işlere daima geç başlıyorlar ve son dakikada başlıyorlar ve umut ediyorlar ki iş yapılacak diye. Allah'ın lütfuyla bazı işler elhamdülillah çok acil de olsa cemaatte gerçekleşiyor, yapılabiliyor ama bu planlama olmayacak anlamına hiçbir zaman gelmemeli. Bu anlayış ve bu dikkatsizlik ve özensizlik sonucunda ve bunun önemini anlayamamak olması sebebiyle Beytül Afiyat isminde yeni temin edilmiş olan binanın, Beytül Sabun'un bağlantılı olan ve cuma namazı için temin edilmiş olan bu binanın henüz izinlerinin alınmamasıyla bizi karşı karşıya bırakmıştır. Bu geçen sene geldiğimde, Calsa için buraya geldiğimizde Beytü'l-Subu'da cuma namazı kıldık ve yer yetersiz olduğu için bazı hanımlar ve çevre cemaatlerin namaza gelmemeleri kendilerinden istendi. O zaman ben onlara, yönetime bu izinlerin bir an önce Beytülafiyat için alınmasını söyledim ve böyle sıkıntıların tekrar yaşanmamasının engellenmesini bildirdim. Ve raporlarına göre onlar bu konuda çok çaba gösterdiklerini söylüyorlar ama konsey, belediye meclisi bu konuda bazı itirazlar ileri göstererek henüz bu konuda olumlu karar vermemiştir. Ve bilmeleri gerekir ki belediye meclisi onların hükmü altında değildir ve onlardan izin almak için gerekenleri zamanında yapması gereken yönetimdir. Ve onlar binayı alır almaz buna başvurmalı ve gerekli değişimler ve gerekli faaliyetler için bu başvuruları önceden yapmalıydı ki bu sıkıntılarla bugün karşılaşılmasın. Paskalya tatili sebebiyle daha büyük bir yere ihtiyaç oldu ve insanların daha fazla geleceği bir dönem olması sebebiyle
bu sıkıntı yaşanmaktadır. Ama eğer orada bu konular çözülmüş olsaydı bu sıkıntıyla karşılaşılmayacaktı. Bu satın alınan binanın hala bunun tam olarak kullanılması ile ilgili sıkıntılar vardı. Bina alındığı zaman dünyanın hali de daha iyiydi. Müslümanlara karşı tutum da daha olumluydu. Şimdi o zamana göre o zaman daha olumlu olan bu durumda bu izinler kolaylıkla alınabilirdi. Ama bugünlerde Müslümanlara karşı olan ileri sürülen itirazlar sebebiyle sıkıntı vardır. Bunun sebebi bizim yolumuza çıkan sorunların sebebi emir sahip ve yöneticilerin bunun önemini dikkate almamış olmalarıdır. Ve bu alışkanlık, bazı konuları erteleme alışkanlığı ve bizi bugün sıkıntıyla karşı karşıya bırakmıştır. Allah Teala bu konuda yönetime hikmet nasip etsin, yol göstersin ve daha farklı düşünce sahibi olmalarını nasip etsin. Sizler bu insanları seçtiniz ve bu yüzden de sizler dua etmelisiniz ki inşallah Allah Teala hepsinin işlerini kolaylaştırsın. Her neyse, birkaç dakika içerisinde birçok uçağın sesini duyduk ve bunu böyle de duymaya devam edeceğiz. Bunun dışında muhtemel olabilecek başka bir şey, insanlar kısıtlı sayıda namaza gelebileceklerdi ve bugün Pakistan'da ve bazı başka ülkelerde muhalifler bulunmaktadır ve şartlardan dolayı hanımların cuma namazına gelmemeleri kendilerinden rica edilmiştir. Ve birkaç yerde de benzer şekilde ve Cezayir'de de cuma namazları kılınamamaktadır. İzin verilmediği için. Ama böyle durumların karşısında burada kanunların ve hükümetin sıkıntıları ve düşmanların verdiği sıkıntılardan dolayı bu olurken burada dini hürriyetin, özgürlüğün bulunduğu bir ülkede böyle bir konunun öneminin de kavranmamış olmaktan dolayı bu sıkıntı yaşanmaktadır. Lütfen dua edelim ki inşallah bu gelen cuma değil ama bir kez daha ben buraya geleceğim zaman ki cumada İnşallah bu izin alınsın, Beytül Afiyet'in kullanıma açılması mümkün olsun ve inşallah herkes orada kolaylıkla cuma namazını kılabilsin. Bu sıkıntı, Beytül Afiyet'teki bu sıkıntı bir süre içerisinde giderilebilir ama cemaat büyümektedir ve daha da büyüyecektir. Her alınan yer bir süre sonra küçük kalacaktır. Eğer bir yeri satın aldıktan sonra onu kendi zaaflarımızdan dolayı yıllarca kullanmazsak, o yer bir süre sonra kullanıma açıldığında da küçük kalacaktır. Bu gerçekten hikmetle davranmak değildir. Bunları bahsettikten sonra başka bir konu Cuma hutbesi için ele alacağım. Aramızdan ayrılan, vefat eden bazı kimselerden bahsedeceğim. Onların cenaze namazlarını kıldıracağım. Bu sebeple bu kişilerle ilgili verilen bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bir şehidimiz var ve bir diğeri ise bir mürebbi ve son olarak da Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir torunu. Onlarla ilgili
Bu insanların öyle nitelikleri var ki cemaatin her seviyesinde örnek alınmalıdır. Bunlar birçok insan için, birçoğumuz için örnektir ve örnek alınması gereken şeylerdir. O yüzden düşündüm ki onlardan bahsedeyim. Ve öncelikle onlardan üstünkörü bahsetmek yerine detaylı olarak onların niteliklerini, kişiliklerini, karakterlerini ele alayım. Bunlar sözlerine, Allah Teala'ya verdikleri sözleri ayette yer aldığı gibi yerine getirmiş olan insanlardır. Onlar dini dünyaya tercih etmiş insanlardır ve hayatlarını bu şekilde geçirmiş olan insanlardır. Ve aynı şekilde Allah katında da kendilerini böyle tanıtmışlardır. Öncelikle şehit kardeşimiz Doktor İşvak Ahmet sahip geçen Cuma günü kendisi hunharca katledilmiştir. Profesör Doktor emekli İşvak Ahmet Bey, Şeyh Sultan Ahmet Bey'in Lahor'dan oğludur. 68 yaşındaydı ve geçen Cuma günü Cuma namazı için arabasıyla Beytül Tahib'e doğru gitmekteydi. Yol üzerinde bir motosikletli kendisine ateş etti ve Hakk'ın rahmetine kavuştu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O gün yanında 12 yaşındaki torunu, başka bir arkadaşı Zahir Ahmet Bey, onlarla birlikte arabadaydılar. Şehit merhum arabayı kullanıyordu ve torunu yanında oturuyordu. Diğerleri de arkada oturuyorlardı. Ve Multan sokağına geldiklerinde bir yol çalışması sonucu trafik durdu ve kaskı giymiş olan motosikletli bir kişi yanına yaklaştı ve kendisine doğru ateş etti ve aynen de kaçtı. Kurşun kafasından geçti ve orada o anda kendisini vefat ettirdi. Diğer ikisi elhamdülillah yaralanmadılar. Ailesine Ahmediyat büyük babaları Şeyh Abdülkadir sahip ile gelmişti. Hazret Mesih Maud Aleyhisselam Ludhiana'ya geldiğinde o Ahmediyeti kabul etmişti. Onun ailesi Doğu Pencap'ta, Hindistan'da yaşamaktaydı. Muhammed Bakh sahip ve şehidin büyük babası hep birlikte Ahmediyeti burada kabul ettiler. Ve bütün aile kabul etti. Ve Pakistan'ın kurulmasından önce büyük baba maalesef vefat etti. Ve büyük anne Ayşe daha sonra Hindistan'dan Pakistan'a hicret etti ve Lahor'a geldi ve Krishnanagar'da oturmaya başladı. 1949'da şehit dünyaya geldi ve birkaç yıl sonra aile Rabva'ya taşındılar. Ve ilk eğitimini orada aldı ve hükümet lisesine Lahor'da gitti. Annesi de kendisiyle birlikte geldi. Daha sonra veterinerlik okudu ve bunun tamamlayınca da bu konuda profesör mertebesine yükseldi. Babası Şeyh Sultan Ahmet Bey Pencap polisinde baş dedektifti
ve bu işle ilgili görevini devam ettirdi. Musiydi ve hilafetle büyük bir sevgi bağına sahiptiler. Teheccüdlerini düzenli olarak eda ederlerdi ve her zaman cemaat hizmetlerinde önde gelirlerdi ve çok güzel ahlaki niteliklere sahipti. Tebliğde de çok ileri çıkarlardı ve ayrıca arkadaşları arasında da son derece popüler bir insandı. Birçok vesileyle arkadaşlarına cemaati tebliğ ederdi. Bu konuda bazen tehditler bile aldığı olurdu. Ama o hiç aldırmazdı. Ve cemaate çocukluktan beri hizmet etme sevdası vardı. Ve değişik seviyelerde de bunu hep daim tuttu. Halkası içerisinde yerel cemaatin başkanlığını yaptı. Ve bu senede kendisi tebliğ sekreteri olarak seçilmişti. Davet-i-Lillah sekreteri olarak ve çok hoş bir şekilde bu görevi başladı, tebliğ görevini başladı ve bunun için planlama yaptı. Hanımı aynı zamanda destek veriyordu. O uzun süre rahatsız olduğu için o hem hanımına da hizmet etmekteydi. Geçen Aralık ayında maalesef hanımı vefat etti. Çocukları yoktu. Bir evlat edilmiş oğlu vardı. Ve onun da 2 oğlu var. Onunla birlikte Lahor'da yaşamaktadırlar. Ve onlar Cuma'ya giderken de kendisine eşlik etmekteydiler. Bir kardeşi İlyas Bey Birmingham'da yaşamaktadır. O şöyle demektedir. O son derece sevecen bir kardeşti ve kardeşine babalık ederdi ve terbiyet ve Kur'an-ı Kerim'in tercümesi ve okunması ile ilgili kardeşlerine hep yol gösterici olmuştur. Onların eğitimleriyle ilgilenmiş ve öğretmenleriyle okulda tek tek görüşmüştür ve kardeşlerini her türlü çalışmada, yarışmalarda hazırlamıştır. Büyük abi olarak kardeşlerine ve genç insanlara da hep yol gösterici olmuştur. O erkenden bizleri namaza götürürdü ve Cuma'ya da. 4. halife zamanında o bir rüya görmüştü. Şehit olan kardeşimiz. Ve orada hatırladığı kadarıyla mahallelerinde bir cami vardı ve burada bir tamirat yapılıyordu. Bir anons yapıldı ve 4. Halife Hazretlerinin vefat ettiği bildirildi ve posta kutusunda da bir bıçak vardı. Kendisi bunun tabirini yaptı. Bu bıçak cemaatin bazı fedakarlıklar yapması gerektiği konusundaydı. Ve bu da Halife Rabi'nin vefatıydı. Bu anons gerçekleşti. Bu anons tekrar gerçekleşti ve bu tabir de gerçekleşti. Orada gördüğü bıçak ise kendi şehadetinin işaretiydi. Ve bu doğru bir tabirdi. Kardeşimiz bizi ailesine çok bereketli bir isim getirdi ve Allah Teala onun makamını yükseltsin inşallah. 6 tane kardeş geride bıraktı. Hepsi Pakistan'ın dışında yaşıyorlar. İkinci vefat eden kimse ise
Elç Nasruddin sahip, kendisi baş misyonerdi Hindistan'da. 7 Nisan günü nehirde 42 yaşındayken nehirde boğularak vefat etti. Olayın olduğu gün Kandrabad amiri ve bazı cemaat üyeleriyle birlikte Vangalpuri cemaati hep beraber nehre gittiler. Ve yüzmeyi kendisi çok iyi biliyordu. Orada birkaç kişiyle birlikte kayboldu ve sonra da kendisinin maalesef ölü bedenine ulaşıldı. Onun kardeşi Kerala'daki ilk Ahmedi'ydi ve cemaat böylece kuruldu. Annesi de Shilak Ruby ilk Ahmedilerdendi. O eğitimini Kadiyan'da aldı. Andhra bölgesinde hizmet etti. Ve Chandakonda adlı büyük bir cemaatte baş misyoner oldu ve cemaatin merkezini kontrol eden kişiydi. O bölgede hizmet etti. Hanımı der ki, biz öyle yerlerde yaşadık ki yaşadığımız yerlerde sadece cemaat merkezi vardı ve hanımıyla ve çocuklarıyla o cemaate namaz kıldırırdı ve bu devam etti ki ta ki vefat edene kadar. Bu mürebbiler için gerçek bir derstir. Cemaatler çok uzak olabilirler, kimse gelemese bile onlar aileleriyle de olsa bir şekilde namazlar cemaat olarak kılınmalıdır. Kamaldey isminde bir yer vardı ve orada görevlendirilmişti. Ve orada muhalefet vardı ve bundan dolayı tutuklandı. Muhalifler onu çok şiddetli dövdüler. Hanımı der ki, çok güç, çok tehlikeli ortamlarda hizmet ettik ve bu yüzden Kerala'ya naklini iste dedi. Ama o dedi ki biz bu transfer, bu nakil gerçekleşir ve oraya gideriz. Merkeze yazacak olursam, buradaki muhaliflerden bahsedersem bu mümkün ama biz nasıl Ahmediyeti yayacağız? Ve muhaliflerden korkup da başka bir yere gitmek hiç hoş bir durum değildir. Biz sözümüzü tutmak zorundayız. Ve bir söz vererek buraya geldik ve koşullar ne olursa olsun biz burada yaşamalıyız. Şehit dahi olsak bile biz burada yaşamalıyız. Ve böylece o son derece basit fakat nitelikli bir insandı. Hanımı derdi ki o hiçbir zaman yeni mobilya almazdı ve ne verilirse kendisine onunla yetinirdi. Ve bunun gibi birçok ev eşyası hep bizim için soru oldu ama cemaat bize ne verirse biz onunla yetinmeliyiz derdi. Bu da çok güzel bir örnekti hayatını vakfedenler için. Geçen sene Amlapuram adlı yere nakli gerçekleşti. Orada Kur'an-ı Kerim'i öğretmek için o kadar düzenliydi ki 1 kilometre mesafeye yürüyerek ya da bisikletle gider, orada insanları eğitir ve geri gelirdi. Bu da misyonerler için çok güzel bir örnektir. Hanımı derdi ki, onun misafirperverliği çok özeldi. Hanımı şöyle bildirmiştir, çocuklar okul tatilindeyken ve ben evde değilken, bazı misafirler geldiği zaman o onlara hiçbir şekilde tereddütle yaklaşmaz ve onları rahat ettirmeye çalışır.
Onun arzusu şehit olmaktı. Tekrar tekrar rüyasında Hazret Müslim Maud radıyallahu anhu ve babasını görürdü ve babası tekrar tekrar onu bana gel derdi. Her neyse o amacına ulaştı ve böylece şehadete ulaştı. O cemaat hizmeti için oradaydı ve bu gezi sırasında bu kaza gerçekleşti ve o da onun için bir şehadetti. O teheccüdünü düzgün ve düzenli eda ederdi ve çok iyi tebliğ yapardı. Birçok muhalifi kendisine dayak atmıştır. Bundan bahsettim. Bu bazı calsa konuşmalarımda kendisinin dayak yemesiyle ilgili olayı aktarmıştım. Anne babası son derece yaşlıdır, hanımı vardır ve 2 oğlu vardır. 2 tane de kendisinden büyük abileri vardır. Zila Amiri Süleyman Sahip ve Şemsuddin Bey. Kadiyan'daki yayın evinde çalışmaktadır. Onunla birlikte hizmet etmekteydi. Fatır Şahit Bey kendisi hakkında der ki, Mevlana Nasruddin Sahip Kerala'dandı ve 18 yıl boyunca bu bölgelerde hizmet etti. Onun hakkında der ki, onunla birçok kez beraber olma fırsatım oldu. Son derece alçak gönüllüydü. Cemaatin gelişmesi için kendini feda ederdi. Her türlü çabayı gösterdi. Çok bilgili bir insandı ve öğretilere uygun yaşar ve çalışırdı. Terbiyat ve diğer hususlarda ve ofisle ilgili hizmetlerde de zamanını harcardı. İnsanların saygısını elde etmiştir. Gençlerin sevgisini elde etmiştir. Her gün kendisi muhalefetten hiç korkmadan her gün tebliğ yapardı ve gayri Ahmedilerin arasına giderdi ve her zaman yüzünde bir gülümseme vardı. Popüler bir insandı. Hiçbir zaman onu endişeli ve kızgın görmedim ve o diğerlerine karşı son derece nazikti. Ve insanlara o kadar çok sevgi duyardı ki diğer insanlar da ona hayran kalırlardı. O vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitaplarını düzenli olarak okurdu ve bunun için özel zaman ayırırdı. Ve bu da çok önemli bir örnektir diğer misyonerler için. Bundan da öğüt alınmalıdır ve hiçbir zaman Kur'an tilavetini ihmal etmezdi. Her günde günlük tutardı. Bu kendisinin bir alışkanlığıydı ve hilafete çok bağlıydı. Ve hutbelere düzenli ve dikkatle kulak verirdi, dinlerdi. Ve tamamen itaatkar bir insandı. Ve hiçbir şekilde bir şeyi farklı anlamaya çalışmazdı. Büyük hilafete büyük sevgi duyardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve vaad edilen Mesih aleyhisselama hayrandı. Onlar çok güzel nitelikler. Bu onun şahsiyetinde çok belirgindi. Onun muhalifleri onu bir gün bir mescide götürdüler ve orada dövdüler. Ve kendisine eziyet ederken mürebbi sahibe o hastaneye kaldırıldığı zaman orada kendisini ziyaret ettim diyor mürebbi sahip. Ve her tarafında yara bere içindeydi. Her tarafında yara bere vardı ve
Ama yüzünde hala bir manevi mutluluk taşıyordu. Ve bütün olayı kendisi bizzat anlattı. Ona sordular, Hazreti Mirza Gulam Ahmet ne iddiada bulundu? O da dedi ki o bir Buruzi peygamber olduğunu söyledi ve muhalifler ona daha da fazla vurdular ve öyle bir duruma geldi ki yarı ölüydü. Onlar tekrar sordular, Buruzi peygamberlik ne demektir? O da dedi ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi içerisinde kaybolmuş bir insandır. İşte onun altındaki bir peygamber olmak, Buruzi peygamber olmak budur diye açıkladı. O bu tip olayları hep anlatırdı ve böylesine dayak olaylarına birçok kez muhatap kaldığından bahsederdi. Bu bilgileri veren mürebbi diyor ki, nakil zamanı geldiğinde ve nakil olacağı zaman o buradan nakil oluyorum diye diğerlerine anlattı. Ama bu muhaliflerin arasından ayrılırken burada çok çabalayın, çok çalışın ve muhalifler hakkında bilgi vererek dedi ki diğer insanlara onlara cesaret verdi ve cesaretle mesajı iletmeniz gerekir diye onları yüreklendirdi. Muallim vezir sahip der ki, ben onu her zaman teheccüdlerini düzenli kılan birisi olarak gördüm. Ve her zaman düzenli olarak Kur'an-ı Kerim'i tilave eden ve cemaatle ilgili her türlü görevini en basit haliyle daima yerine getiren bir insandır. O diyor ki, o özellikle kitapların araştırılmasına çok önem verirdi. Ve her sorulan soruya da son derece nazik bir şekilde cevap verirdi. Ve Huddam'la birlikte yaptığı toplantılarda ve seyahatlerde onlara çok güzel maneviyat arttırıcı olaylar anlatırdı. O diyor ki, bir defasında dağıtılan broşürler vesilesiyle muhalifler ona saldırdılar ve onu öldürmeye çalıştılar. Ve orada Müslim Maud toplantısı vardı ve namaz merkezinde toplantı yapılacaktı. 100 Ahmedi onu yolda yakalayamadıkları için bu muhalifler Muallim Silsile ve onun çocuklarını esir alıp yolda onların yolunu kesip onlara dediler ki Nasruddin önümüze çıkana kadar sizi serbest bırakmıyoruz. Ve o bunu duyup hemen oraya ulaştı ve dedi ki ben Nasruddin'im. Ve muallim hanımı ve çocukları serbest bırakıldı ve muhalifler onları 100 kişi muhalifler onu dövdüler. Onu gerçekten çok şiddetli dövdüler. Sonunda polis tarafından kurtarıldı. Polis onu serbest bıraktı. O vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın aleyhinde olan muhaliflere karşı daima direndi. Allah-u Teala onun mertebesini yükseltsin, ailesine, çocuklarına sabır versin inşallah. Bir sonraki vefat ise muhterem sahipzade Amatul Vahid Begüm sahibe, kendisi sahipzade Mirza Hurşit Bey'in eşidir. 10 Nisan'da 10 sularında akşam vakti vefat etmiştir. İnna ilahi ve inna ilahi raciun. O
Hazret Mirza Şerif Ahmet sahibin en küçük kızıdır ve benim teyzemdir. Hazret Mesih Maud Aleyhisselam'ın torunudur ve Navab Muhammed Ali sahibin yeğenidir. Cenazesi Rabva'da Behişti Makbara'da gerçekleşti. 2 kez kendisi son derece kritik hastalıklardan geçti ama büyük bir cesaret ve sabırla bunlardan iyileşti. Doktor Nuri Bey, ki doktoruydu, onun hakkında şöyle yazdı. Son 20 senedir iyi değildi. Onu müşahede ettiğim özellikleri son derece dindar bir insandı ve iyi amellerde bulunurdu. Bu hastalıkla büyük bir sabırla baş etti. Bazen çok kritik hale geldiği halde de durumu fiziksel olarak ve ruhen bütün bunlara rağmen büyük bir güçle, Allah Teala'nın verdiği büyük bir güçle o hayatını düzenli bir şekilde devam ettirebildi ve büyük bir cesaretle ve büyük bir sabırla bu hastalığa rağmen muvaffak oldu. Hiçbir zaman yüzünden gülümsemesi eksik olmadı ve görevlerini son anına kadar da yerine getirdi. Özellikle eşiyle birlikte olan münasebetinde kendisi hasta olduğu halde eşi Hazret Mirza Hurşit Bey bir ameliyat geçirdiğinde bütün kendi sıkıntılarını unutarak onun bakımını ele aldı. Onun nitelikleri, misafirperverlik niteliği çok öne çıkmıştır. Her zaman ve her yerde misafirlerini iyi ağırlardı. Ve calsa günlerinde özellikle misafirler büyük sayılarla geldiğinde onları çok iyi ağırlardı. Hastalığı esnasında bile hastalığı sırasında o 2 defa beni ziyaret etti. 2005'te hilafetin açıklanmasının ardından beni ziyaret etti. Büyük bir bağlılıkla ve hilafetle olan bağı çok sağlamdı. Yaşının ileri olmasına rağmen o her zaman bu mertebeyi saygıyla değerlendirmiştir ve hilafet enstitüsüne saygı göstermiştir. O benim annemle de çok yakındı. Hazret Mirza Şerif Ahmet Bey'in en küçük kızıydı ve benim kız kardeşim de onun yaşındadır. Ve bu yüzden de annem ona her zaman kendi çocuklarından biriymiş gibi davrandı. Onu hiçbir zaman başka bir şekilde değerlendirmedi ve büyük bir saygı duydu anneme karşı da. Öyle bir ilişkileri vardı ki örnekti bu. Onun nikahı ilan edildiğinde 26 Aralık 1956 yılında 2. Halife tarafından ilan edilmişti. Seyyid Mir Mahmud Ahmet Bey'in de 2. Halife Hazretleri'nin kızıyla nikahı ilan ediliyordu. Aynı zamanda Çaudhri Zafrullah Bey'in kızının da nikahı vardı aynı gün.
İcazül Hak Bey'le evleniyordu. İkinci Halife Hazretleri 26 Aralık'ta bazı nikahların ilanını yapacağım diye bildirdi. Aslında uygulama normalde böyle değildi. Genelde Calsa'nın sonrasında nikahlar ilan edilirdi. Ama bu istisnai bir durumdu. Bir tanesi benim kızım burada evleniyor dedi ikinci Halife Hazretleri. Ve ikincisi ve üçüncüsü Amatul Vahid hanımefendi Mirza Hurşit Bey'le evleniyor. Ve Mirza Hurşit Bey de aynı zamanda bir vakıftı. O tarihte eğitim görüyordu ama ardından hayatını vakfetmiştir ve bunun akabinde dua etmiştir. Ve Yüce Allah bütün bu nikahları bereketli kılsın demiştir. Ve bu inşallah gelecekte bu cemaatin gücüne katkısı olan evlilikler olsun. 6 evladı oldu bu evlilikten. Bunlardan 4'ü hayatlarını vakfetmiştir. Bir tanesi doktordur, bir tanesi de avukattır. Kendisi hukuk bürosunda cemaatin danışmanlık yapmaktadır. Lajna hizmetinde 29 yıl boyunca hizmet etmiştir. Naip sadır olarak, yardımcı sadır olarak ve sekreterlik yaparak, ticaret sekreterliği yaparak zevk sahibi bir insandı ve çok başarılıydı. Ayrıca yaşlı insanlardan iş alırdı, onlara örgü örmesini, dikiş dikmesini öğretirdi ve böylece satılacak eşyalar yaptırırdı ve bu şekilde de gelir oluştururdu Rabba cemaati için. Ve bu anlamda itaatkar bir insandı ve ofis sahiplerine itaat ederdi. Yaş farkı ne olursa olsun. Eşim bana derdi ki kendisi Lajna başkanı olduğu zaman o sekreterlik yapıyordu ve aynı zamanda da başkan yardımcısıydı. Her zaman mutluluk içinde ve alçak gönüllülükle son derece işini sevgiyle yapar ve işinin gereğini yerine getirirdi. Eşi Hazret Mirza Hurşit Bey onun hayatı boyunca bir vakfın eşi olarak görevini yerine getirdiğini ve hiçbir talepte bulunmadığını ve çocuklarının eğitimiyle ilgilendiğini ve Allah'ın lütfuyla 6 çocuğundan 4'ü vakıftır ve onların eğitimleri için ilgi gösterdi, onlara çok iyi baktı, onlara Kur'an-ı Kerim'i öğretti ve sadece kendi çocuklarına değil, evinde çalışan insanların da çocuklarına öğretti. Onlar sadece Kur'an-ı Kerim'i okumakla kalmadılar, Kur'an-ı Kerim'in mealini de ondan öğrendiler. Okula giderken bir rüya görmüştü. Miye Abdurrahman sahip amcası kendisine rüyasında 2 adet bilezik vermekteydi. Ve 65 ve 82 dedi. Bu bilezikleri kendisine getiren hanıma sorduğunda zaman bu 65 ve 82 ne demektir diye
Onun cevabı şöyle oldu. Benim anlayışıma göre 65 2. Halife Hazretlerinin vefat tarihidir ve 82 de 3. halifenin vefat tarihidir. Bir oğlu şöyle yazdı bana. Calsa zamanlarında bazen 100 kişi misafir olarak gelirdi ve o hepsine hizmet etmekten büyük bir mutluluk duyardı. 4. Halife Hazretleri hicret ettiği zaman onun gözetiminde hem kahvaltı hem de çay hazırlanmıştır. Ve o hazırlanan şeyler özellikle onun sevdiği şeyler olmasına dikkat edilmiştir. Ve onun 4. Halife Hazretlerine olan muamelesi çok özel bir şeydi ve ona her zaman onun sevdiği tatlıyı yollardı. Büyük bir saygı duyardı. O annesine de çok hizmet etmiştir ve kayınvalidesine ve kayınpederine de ve diğer akrabalarına da çok hizmet etmiştir. Kur'an-ı Kerim'i tilavet eder ve namazlarında daima devamlılık gösterirdi. Ve sabah namazından sonra çocuklarına daima Kur'an okumalarını tembih ederdi. Ve çalışanlara da çok özen gösterirdi, onlara da dikkat ederdi. O benimle de çok samimi idi. Ve hilafetten sonra ise onun oğlu bana yazdı ve dedi ki, eskiden bir şeyleri yaptırmak, zorla yaptırmak söz konusuydu ama artık durum değişti. Her neyse aslında o benden hiçbir şey istemedi. Her zaman da her şeye bizzat tabi oldu. Kardeşlerimden birinin eşi şöyle yazdı. Bu ilişki aramızda bir anne kız ilişkisi gibiydi ve bana annem gibi bakardı ve benim evliliğimle ilgili ve her türlü ihtiyaçlarıma dahi, çocuklarımın dahi ihtiyaçlarına dahi sahip çıkardı ve bir anne gibi benimle ilgilendi, çocuklarımın eğitimiyle ilgilendi ve özellikle bir hizmetkar bunun için görevlendirildi kendisi tarafından. Eğer sen benim nikahıma, evliliğime gelmezsen ben de senin çocuklarının evliliğine gelmem dedi. İşte böyle nazik ve sevgi dolu bir insandı. Ve aileden bir başka hanım şöyle yazıyor. Sordum, kaç yaşından beri teheccüd namazı kılıyorum? Fakat cevap vermedi. Israr edince dedi ki 12 yaşından beri teheccüd namazı kılarım. Benzer bir şekilde o çocukların eğitimleri, evlilikleriyle ilgili ihtiyaçları, çeyizleri, her şeyle ilgilenirdi. Yardımda bulunurdu. Eğer herhangi bir evlilik söz konusuysa, eğer ilgilenecek kimseleri yoksa o muhakkak bununla ilgilenirdi, hazırlıklarla ilgilenirdi. Hilafete bağlılığı çok özeldi.
Birisi şöyle yazdı. Bir kavanoz bal vardı. O balı halife bana yollamıştır. Sana başka bir bal vereyim ama onu veremem derdi. 6 tane gelini vardı ve hepsine de kızları gibi muamele ederdi. En genç olan gelini bugünlerde rahatsız. Kendisi bizzat hasta olduğu halde onun rahatsız olmasını duyduğu için onunla ilgilendi. Benim en küçük kız kardeşim der ki, başkalarına bir iş buyurduğu zaman son derece sevgi dolu ve yumuşaktı ve onunla çalışanlar görevlerini yerine getirirken onunla sevgiyle çalışırlardı ve o işlerinde son derece mükemmeldi ve kimin ihtiyacı varsa ona yardım ederdi. Yine kız kardeşim yazıyor. Ara sıra gitgeller oluyordu ama her zaman Kur'an'a ve hadislere bağlı kalmıştır ve bir şey eğer bunlara karşıysa açıkça da itiraz ederdi. Fakat çok alçak gönüllüydü, çok sevilirdi çocukken ama buna rağmen alçak gönüllülüğünü hep devam ettirmiştir. Yine ablam diyor ki, Hazret Mirza Şerif Bey ile birlikte yaşadığımız zamanlarda o bize düzenli olarak Kur'an ve hadis öğretirdi çocuklar olarak. Arkasından ise Amtülvahid Hanım o kendisinden sonra çocuklara aynı şekilde eğitim vermeye devam etti. Bir kişinin konuşma güçlüğü vardı. Onu uzun süre onunla ilgilendi ve sonrasında da bu problem çözümlendi. Kardeşim şöyle yazdı. Teheccüdlerin her birinin ardından çalışmaya başlardı. Benzer şekilde değişik insanlar da onun hakkında çok güzel şeyler ifade etmişlerdir. Birisi şöyle yazmıştır. Sizinle olan ilişkisi çok farklıydı ve daha sonra bu ilişki hilafet devreye girdiğinde değişti ve artık hilafetle ilişkisi söz konusudur. Bazen gelip eşim kendisine rica ettiği halde o her zaman ayağa kalkardı, oturmazdı. O Allah Teala'ya çok güvenirdi. Çok büyük güveni vardı. Ve küçük oğlunun evliliğiyle ilgili de onun kendisine ait bir yere ihtiyacı vardı. Eşi dedi ki büyük oğlu için olan yeri orana verelim diye. Hayır, o daha büyük olan için yapılmıştır. Allah Teala
İnşallah bunun çaresini verecektir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de okuduğu bir ayetten onun anladığı şekliyle Allah Teala benim ihtiyacımı karşılayacaktır diye kanaat getirdi ve elhamdülillah eline bir miktar para geçti ve 100.000 rupi gibi bir para eline geçti ve bu şekilde oğlunun ihtiyacını karşıladı. Oğlu şöyle yazmıştır. 4. Halife Hazretleri'nin zamanında biz hep beraber namaz için camiye gittiydik. Annemiz de bizlerle birlikteydi. Büyük ablam annem ona sessiz olmasını söyledi ve namazınla meşgul ol, duayla meşgul ol dedi. Orada 3. Halife Hazretlerinin vefat ettiğini anladım. Bazen durum ne kadar kötü olursa olsun o hiç belli etmezdi. O her zaman cemaatin önemini bize hatırlatırdı. Çocuklara ödül vermeyi de çok severdi. Bazı ezberleri yapmaları hakkında. Özellikle Kur'an-ı Kerim'in ayetleri için. Ve bunu ailede de devam ettirmiştir. 4-5 yıldır aileyle birlikte aynı evde yaşamaktayım. Benim eğitimimle ilgilendi. Benim evliliğimle ve her türlü ihtiyacımla ilgilendi. Ve benim evime de gelirdi. Orada bir eski birinin bağışladığı bir koltuk vardı, kanepe vardı. Ondan kurtul ve yeni bir kanepe al diye bana söyledi. Benim çocuğumun da ihtiyaçlarını karşılardı. Onun hastalığı olduğu zaman da ona özellikle ilgi göstermiştir. O benim evliliğimle ilgili, çocuğumun evliliğiyle ilgili mücevherleri dahi ayarlamıştır. Babam çok endişelendiği zaman onunla ilgilendi ve son derece müşfik ve nazik bir şekilde ilgilendi. Kendini iyi hissetmediği zaman da ilgilendi. Allah Teala bu güzel nitelikleri çocuklarında devam ettirsin inşallah ve hilafetle bağlarını devam ettirsin inşallah ve mertebesini yükseltsin inşallah. Cuma namazından sonra bu kimselerin namazlarını eda edeceğiz. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر